Horas madihita sa luhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak suta parade hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di pertangiangata imana tersurat di Yohanes bidupitu mamukasian ayat 37 rodi ayat 30 sia a. Laustrupukol do nagabe epistel tu minggu Pentakosta na perjulu 5 Juni 2022. Hujahama dihita sonoma didok hata ni Tuhata. Dungi di ari pesta perpudi na sumangapi jongjong ma Jesus disi di pagugo maswarana madok muluadong na mauwas tuaw may bana ro minum songon na nidok ni surati akabatangaik na manguludo mabawr siyan na porsia diaw alay taringot tutod di ido di dok hataodeng ima si jaloon niaka nagabe porsia di ibana. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon, pinomat adong dua pesan pokok na pinasaha ni Jesus di bagasa turpukon uju madohoti pesta perlape-lapian ni halak Yahudi Jesusi. Na perjulu manang pesan na perjulu ima Jesus do aek hanguluani. Molo di hata Indonesia didok air sumber hidup. Aek hanguluan berarti Jesus dadaholan sekedar aek sabing. Holan aek napasobu uas daw. Alai aek napanguluhon. Aek na mabahim mangulu. Bikin hidup lebih hidup. Ima nanidok na di pesan na perjuli. Jadi Jesus do aik hanguluani. Ayarong do aikon holan na pasobu uas sajo. Adong do aik dipake holam maridi. Adong do na dipake holam manuci manang payaso sabing. Adong do na dipake holan maniram suasuanan dohot aka na asing. Alayang gu Jesus dada holan aik buti. Alay aik na panguluhon dohot aik mual ni hanguluad do ibana didok. Isarani aik sinumon Jesus gabe semacam air minum yang membangkitkan semangat pada bagugu. Molo diinum dangbe modohodok. Sesongon minuman suplemeni molo nga diinum gabi sumuang gugu dibahen. Songoni ma Jesus digobarhon di bagasan turpukon. Asa molo adong na mawas tu Jesus may bana rominum. Molo adong nanaing mangulu di jalo maaik na panguluhoni sian Jesus. Tutu maksud ni Jesus madok dirina aik na mangulu asa porsia do nasida tu ibana. Jala asa sai di hari koton nasida do Jesusi songon pakari kotonon nasida di aiki. Songon nataboto akamang dohot tamuinang aik dosa de kebutuhan na sutar sirak kita sian ngulu ni hajol mau. Dadahola sian ngulu ni hajol mau. Alai sian akan mangulu di tano oppe. Isarani suasuanan do pahapahanan. Lapatan na sudi na mangulu do makarikoton aik. Aik bukan hanya sekedar kebutuhan. Aik malah menentukan kehidupan ta. Mungkin adong dojol manatahan male. Nakso mga sadari dak pola buha. Alai tahadang minum di bagasa sadari bah olu do gabi pingsan manang marsahit. Dehidrasi di dokate kekurangan cairan. Asa molo akahala na puasa molo nunga dapot tikina
berbuka, mamitor aik si inumod do parjulu dilului. Dada si panganon. Asadung minum, sumuang madihilala. Dung manang na 3 menit, manang na 3 liling, ba mangamma. Songoni mariko ni aiki di parnguluan ni jolmai. Dangadong nataham mangulu molo suadong aik. Dada holat jolma, sudi na mangulu do, makarikoton aiki. Asa molo songoni riko ni aiki di parnguluan non, naing masongoni nian riko ni rohani jolmai di Jesus songon aik hanguluani. Lapatan na songon kerinduan na sida di aiki, naing songonima kerinduan na sida di Jesusi. Mulodang buibe ibana mangulu tanpa air, ikut songonima jolmai tang bui mangulu tanpa Yesus. Susah dihilala mulodang rapot Yesus. Mereka tidak bisa hidup tanpa air. Demikian jugalah mereka tidak bisa hidup tanpa Yesus. Jadi mulu naing mangulu ho Roma tu Yesus. Akana rotu Yesus dada holan sekedar mangulu. Akana rotu Yesus marna punahon ngulu na baru. Ngulu na marguna. Dohot ngulu na bertujuan. Ayadong dunguluon holan asal mangulu at he. Tuema asal mamangulu ninna. Bamolo holan asal mangulu do. Dosmei dohot ubi kayu na disapat tu tanoiate. Tubu doang go tubu. Alai songonima asal tubu. Anggo perbu ini datu ngadong. Adong dungulu si songoni. Alai molo naing do dinggan ngulut taon, maperbuihon perbui na dinggan, baro mahita tu Yesus. Ay marhiti Yesus sido, gabe dapot ngulu na dinggan, dohot ngulu na marguna. Hamo kadongan sa haporsyaon, pesan na paduahon na pinasa ni Yesus marhiti trupukon ima, akabatangaik na mangulu do mabaur siya na porsya di Jesusi. Batangaik na mangulu na nidok na disi martudu-tudu tutod di porbadiay doy. Takas doy didok nakid di ayat 30 siya iyate. Jadi molo didok akabatangaik na mangulu do mabaur siya na porsya diau marlapatat doy tod di porbadia do mabaur siya na porsya di Jesusi. Dari dalam hatinya mengalir Roh Kudus. Jadi akan naporsia di Yesus to di porbadia do mabaur siya na ibana. Sebaliknya akan nasoporsia di Yesus to di ni portibio do mabaur siya na ibana. Songon nataboto asing nito di porbadiai bakudang do to di portibio. Isarani to di nahudarate roh jahat. Idua sagabi olo jolmei to di dion kerasukan roh. Hamu kadongan saha porsyaon molo tajahai di bibeli marperdumua tutor di porbadia jupak kita do disi pinomat tulu cara ni to di mangula di bagasan diri ni jolmai. Na parjulu ima songon na jupak kita di bagasat turpukon. Mangula do to di songon aik mabaur, air yang mengalir. Jadi Roh Kudus itu mengalir seperti air. Molo nga mabaur aik mengalir, buido gabi songos sungai. Anggo ni mulanay olak ni matanyari ni Pak Dope, pergelangan kaki. Alay lam liling, nunga sahat tu ulu ni tot, tu lutut, dungi sahat mamuse tu goting, tu pinggang. Ujung na gabi songon batang aik naso hatari paran be. Seperti sungai yang tidak dapat diseberangi lagi. Jadi budi tapat tudus tu Hesekiel 47 ayat sadaro di ayat 12. Songoni mato di perbadiai molonunga mangula songon aik mabaur seperti air yang mengalir.
Napadua kon mangula do to di perbadiai songo pidong na songgop manang songo dila ni api na songgop. Idu asa sada gobaran manang sibul nito di perbadia di bibeli didok day songo darapati burung merpati dohos songon dila ni api. Di manang napiga gereja na adong di Portibion khususnya di Indonesia adong do nama bahet darapati manang dila ni api gabe simbol ni gereja. Taparrohahom ma. Contohna rupani mulurak salah gereja Metodis, Yesui, gereja GKPI doh takana asing ate. Apalagi gereja-gereja Pentakosta. Ditiki terdidi Yesus didok disi mijur matod di porbadia tu atasna marupa songo darapati. Ima didok di Lukas 22. Jaladung terdidi Yesusi jaladung mamuka naing merjamita ibana didok ma songgop do tuau to dini Tuhani ai dimiahi duau mabuan berita nauli tu akana pugus. Ima didok di Lukas 4 ayat 10 lalu. Alai jalo omuna do haguguon nito di perbadia na songgop tuamu ninna Jesus tu kasisianna di ulau sada ayat walui. Ditiki Pentakostei di hasasaur nito di perbadiai jadi tarida ma dinasida sumattu dilaniapi na marjillam-jillam disonggopi ma ganup nasida. Ima didok di ulau ni Apostel Bidu 2 ayat 2. Jadi molo nunga songgop to di perbadiai mangula may bana. Napatuluhon mangula doto di perbadiai songon alugo na mangguhi sada-sada inganan manang ruangan. Memang hatatod di molo tasigatian no di padan narubi didok di ruah. Molo di padan nai baru didok punaima. Anggolapatan ni paddohani ima alugo manang angin. Jadi songon alugo doto di perbadiai mangula di bagasan diri ni jolmai. Dak terida alai dihilala. Jadi masa matopu suara sian gijang songon parngongos ni alugo nagugu mamulus gabi diguhi ma sadok bagas hudulan nasidei. Ima didok ditiki hasasaur nito di perbadiai manang ditiki Pentakostei di ulau 2 ayat 2. Akamang dohot tamuinang taringot dua lugu on ba marmacam-macam dua lugu ati. Arong dua lugu na angon-angon. Arong dua lugu lubis. Arong do angin puting beliung. Angin topan. Dohot aka angin na asing. Sahatu na masuk angin. Mulu alugu na angon-angon doto ba olo dui mabahemo dohodo angin sepui-sepui alai molo pola do angin topan bah buido di parupak kusudi jangankan jol marupak haupi buido di borgat di pakkabak kusudi ima molo angin topan songoni ma molo sanga mangula to di perbadiai adong do songon alugu na angon-angon alay naksalah hita, arong dosokon alugo lubis. Seperti angin topan, seperti puting beliung. Hamuh kadongan, hado binigi di doa kana asik songonon, di doa kadongan, anggo diha ke BP dang adokto di perbadia ninna. Ay mulu marjamita si perjamitai, gudang do namo dohodok. Ninna. Anggo di gereja nami tiap minggu doroto di perbadia. Ninna muse. Buktina setiap merminggu saya adong dona tukap per minggui. Ala nunga mangula to di i. Ninna ibana rupane. Buhado tutu. Tohodo hola di gereja tertentu adok to di perbadia. Hape di gereja HKBP dang adok to di. Mulak ma tu pangatusion na digijang naking.
Sa sitong na sudedo garejay di songgop ito di Purbadia. Sudedo hita di guhito di Purbadia. Mungkin molo di gereja Pentakosta manang di karismatik to di Purbadia sa songon alugulubi sa te. Idua sa pola adong natubang manang natukap ruas na saat ibadah. Gabi di dokma nasida tumbang dalam roh manang diguhito di Purbadia. Alayang go di HKBP to di Purbadia mangula buido say songon alugo na angon-angon angin sepoy-sepoy danggugu alay mangulus do alay dakpola gugu songon alugo lubis dakpola sapi tukap rupani di bahen akaruas na marmingwi cukup doholam mabahen manggukangguk na mabigi jamitay. Jadi muluadong na madok dangadong to di HKBP na salah deh. Jala muluadong na modohodok pas babigi jamita di HKBP ati bohado suluk to di na asing rotu ibanate. Isaran ito di na mabahe modohodok roh ngantuk. Adi purtibion gudang do toddi. Bah salah satu na imatod di modohodok. Jadi muluadong na modohodok di gereja unang gabi di salaho na tong jamitay doho per jamitay yate. Alani unang matapaluas tod di na di portibion miad dihita. Tod di Purbadiay mabaor di bagasan nguluta. Amin martangiang mahita. Muli ate matuhan dihatam na badiyay, pasupasuhom may dihami, pauraton, asa di perbuihok katamiya kaparbue na denggan, parbue na tonggi, di bagasan Jesus Kristus martangiyak kami tuho. Amen.